Ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ, аш-какай, сӗт-ҫу. Ҫак апат-ҫимӗҫсемпе Чӑваш Ен хӑйне туллин тивӗҫтерет. Республикӑри тухӑҫ кӑтартӑвӗсем апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхӗн доктрининче палӑртнӑ хисепсенчен те чылайрах. Сӑмахран, иккӗмӗш ҫӑкӑра 2 хут ытларах, аш-какая 100% ытларах туса илнӗ. Кун пирки эрнекун Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пандеми, ют патшалӑхсен чарӑвӗсем тата ытти чӑрмав – ҫӗр ӗҫченӗ иккӗмӗш ҫул ансат мар лару-тӑрура ӗҫлет. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр малалла ӑнтӑлать. Иртнӗ ҫул ҫанталӑк та ҫӗр ӗҫченне хирӗҫ пулчӗ. Шӑрӑх, типӗ пулнипе Чӑваш Республикинче синкерлӗ лару-тӑру йӗркине палӑртнӑ. Тӗш тырӑна пӗлтӗр 555 000 тонна пухнӑ, пӗр гектартан 19 центнер илнӗ. 2020-мӗш ҫулта кашни гектартан 32 центнер тухӑҫ илнӗ. Ҫӗр улмине 320 000 тонна ытла, пахча ҫимӗҫе 118 000 тоннӑна яхӑн пуҫтарнӑ. Аш-какай, сӗт-ҫу туса илесси те республикӑра ӳссе пырать. Ытларах эпир хамӑр сыснасене самӑртас енӗпе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та хамӑр тырӑ хамӑра ҫителӗклӗ. Сысна какайӗн хакӗ ытла пирӗн ытти какайсем пекех хӑпармарӗ, ҫавӑнпа та пире пӑртак йывӑртарах. Тата ҫавна каласа парас пулать, иртнӗ ҫул пирӗн ҫак ҫывӑх тӑрӑхра ӗнтӗ африканский чума свиньи тетпӗр. Ҫав чирпе пула эпир пӑртак ӗҫлеймерӗмӗр. Паллах, патшалӑх тӗревӗсӗр ҫӗр ӗҫченне ансат мар. Ял хуҫалӑхне аталантарма халӗ тӗрлӗ пулӑшу пур. Сӑмахран, техника туянсан патшалӑх 40 процентне каялла тавӑрса парать. Паха вӑрлӑх илсен вара 80 процентне саплаштарать. Тӗрлӗ енсене аталантарма грантсемпе тивӗҫтерет. Пӗлтӗр «Школа фермера» проектра участвовать тунӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн проект вӗҫленӗ май перспектива грантне ятарлӑ направленипе ҫӗнсе илме май килчӗ. Паянхи кун 4 миллион тенкӗ пулӑшу укҫи килчӗ ӗнтӗ. Кӑҫалхи ҫул ҫырла енӗпе ӗҫлес шухӑшсем палӑртараҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗн канма вӑхӑт ҫук. Часах ҫураки пуҫланать. Ял хуҫалӑхӗнче ӑна ирттерме хатӗрленсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.